Guru Semsonsing Ingti Amir Biri along song 24 sose atum kachesong asai kedeng. Diphu rongsopi along ta Road Safety Week katalondun. MoS apor pen kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai kedeng. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Guru Semsonsing Ingti Amir Biri along song 24 sose atum Sixth Schedule aputhak kachesong asai kedeng. Laso asai kedeng nangkok lake Karbi Anglong Autonomous Council atum kethekthe mate keklem kepangkre apot pusi J.I. Kathar pen rat angno lamthe jaipon. Lapen non-tribal atum aphan prapjin pen electoral roll along pen ingthan nangji. Jongsi ingthanthe pulote non kevangji Town Committee kilik sitame padolongle pusi rat angno lamthe jaipon. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo phrong atum Sixth Schedule ajakong kapavirlap aputhak ta song 24 sose atum pen pinrem puta ningjelo. Sixth Schedule ajakong pangtang nangpo asi kethe pen taramsi kachesong along klam along par-om rinti. Lapen laso kemang chunche te kachesong asai ingtonte pusi asi kethe pen hangpon rinti. Laso aphi Diphu hithi angkangpi armu kachejeng asai tame dengpon. Bang suri sose arat armu chejengdunsi Diphu hithi angkangpi slogan kehang pen par-om pluplo. Armu kachejeng ahut Karbi Anglong Autonomous Council along paledamsi CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi pinpur alo EM Rupsing Teron arideng pajirtekang lapen non nikre phuang bong jongsi laso asai Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkle pulote puthot kachesong asai dengthuji pusi UKSA amaiphu Roton Terang pen pherangke angno pachinidun. EM Rupsing Teron ahin pen sitame prapjin pen klemponpo pusi lamchak chipidun pusi birta longdun. MLA এইটো general election extra আছে আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণে as per six শ্বিডিউলৰ মতে ইলেক্টৰেল ৰোলটো প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে। কিন্তু এতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে ইলেক্টৰেল ৰোলটো প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই। আমি 20 ছেপ্টেম্বৰ 2016ৰ পৰা ডিমাণ্ড কৰি আহিছোঁ, প্ৰতিবাদ কৰি আহিছোঁ, কিন্তু এতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে electoral roll prepare কৰা নাই। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চাকমা অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ইলেক্টৰেল ৰোলটো অলৰেডি প্ৰিপেয়াৰ কৰিলে, হ'লেও ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত এতিয়ালৈকে প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই। ইয়াৰ কাৰণে আমি আল্টিমেটামখন দিব আহিছে। আৰু এটা কথা, আমাৰ ইয়াত যিটো লেণ্ড ল' আছিলে, as per six শ্বিডিউলৰ মতে হোৱা নাই। আৰু আমি বিচাৰিছোঁ যে BTADত হৈছে যেতিয়া ইয়াতো তাৰমানে as per six শ্বিডিউলৰ মতে কৰিব লাগে। আৰু এটা কথা, as per customary ল', যিটো এতিয়া দেখা পাই আছোঁ যে কাৰ্বি আংলং কাষ্টমাৰী ল' কোৰ্টটো আছে, তথাপিও এতিয়ালৈকে কাষ্টমাৰী ল' এতিয়ালৈকে ভালদৰে ইমপ্লিমেণ্ট হোৱা নাই। ইয়াৰ কাৰণে আমি বিচাৰিছোঁ, এজ পাৰ ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি ডিমাণ্ড কৰি আহিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে তাৰমানে কাষ্টমাৰী ল' ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগে। 15 দিন সময় দিম, তাৰপিছত আৰু যদি হেৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰ্যায়ত যদি ৰেছপন্স নিদিয়ে, তে আমি এজ পাৰ ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ সাজু আছোঁ। ছিক্স শ্বিডিউল মতে এইটোতো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াহে দিছে, এই লগতে কনষ্টিটিউশ্যনহে আমাক দিছে। এইটোতো UNOটো এইটো কোৱা আছে, যিটোতো কৰিব লাগে বুলি, এইটো ইণ্ডিজিনাছ মানুহৰ কাৰণে, for their on, তেওঁলোকৰ মাটি, টেৰিটৰী, কালচাৰটো প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ, লেংগুৱেজ, কালচাৰ চব প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ। কিন্তু 1953তে আমাৰ যিটো আগৰ পৰা যিটো চলি থকা Land and Revenue Law of Karbis and other hill tribes, সেইটো ট'টেলি ৰিপিল কৰি থৈ দিছে। 1953 Assam Land Revenue Regulations 1886টো লৈ লোৱা কাৰণত আমাৰ যিমান আগতে পট্টা পাইছিলোঁ, সেই গোটেইখিনি পট্টাটো অট'মেটিকেলি জুলাই 21, 1953ত চব কেঞ্চেল কৰি থৈ দিলে। সেইকাৰণে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক, হিল ট্ৰাইবছসকলক লেণ্ডলেছ কৰি থৈ দিলে সেইটো ল' লৈ পেলাই। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ, সেই লেণ্ড ল'টো ৰিপিল কৰিব লাগে আৰু আগৰ যিটো আমাৰ লেণ্ড ল' আছে, সেইটো ল'ব লাগে, মডিফাই কৰিব পাৰে, ইমপ্ৰুভ কৰিব লাগে, সেইটোতো স্বাভাৱিক কথা, ইমপ্ৰুভ কৰিব, মডিফাই কৰিব, কিন্তু সেই আগৰটোহে ল'ব লাগে। কাৰণ এইটো লেণ্ড ৰেভিনিউ ল' 1886টো তাতো কোনো হিল ট্ৰাইবছৰ কাৰণে প্ৰটেকশ্যন বুলি তাত কোনো শব্দ নাই। তাত মাত্ৰ বেকৱাৰ্ড বুলি চেপ্টাৰ 10ত আছে, অকল বেকৱাৰ্ড বুলি কৈছে, হিল ট্ৰাইবছ বুলিও নহয়। সেইটো আমি ল'ব নালাগিছিল। ছিক্স শ্বিডিউল দিয়া কাৰণটো সেইটো নল'বলৈহে দিছিলে, কিন্তু ছিক্স শ্বিডিউল লোৱাৰ পাছত সেইটোকে আকৌ লৈ ল'লে, যিটো ল'ব নালাগে বুলি কৈছিলে, সেইটোকে লৈ ল'লে। আৰু তাৰ ওপৰত আৰু বেছি বেয়া কাম কৰিছিল, 1959ত Transfer of Land ল বুলি পেলাই পাছ কৰিলে, কিন্তু six schedule constitution মতে transfer of law আইনটো পাছ কৰিব নোৱাৰে গভৰ্ণমেণ্টে, কিন্তু পাছ কৰি দিলে। আৰু সেই লটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট আৰু হাই কোৰ্টে এইটো ভইড বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে, এইটোতো ইলিগেল বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। তেতিয়াহ'লে কিয় ইয়াত এতিয়াও লৈ আছে আমাৰ কাউন্সিলে? সেইটো লৈ থকাৰ কাৰণে আমাৰ খিলঞ্জীয়াসকলে, আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ কাৰণে এতিয়া বহুত লোকচান হৈ গ'ল, মাটিটো চব অন্য ফালে গুচি গ'ল। আৰু তাত মাত্ৰ এইটো আইনটো যেনেকে পাছ কৰিছে, ছেকশ্যন 3ত কোৱা আছে যে, কৈছে যে মাটিটো নন ট্ৰাইবেলসকলক নিদিলে ডাঙৰ কথা আছে, মানে এনেকে পানিছমেণ্ট পাব, এনেকা নিচিনা ভেইগ থ্ৰেট এটা লিখি থৈ দিছে। কিন্তু এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট, হাই কোৰ্টে এইটো ইনভেলিড বুলি কৈছে, ইলিগেল বুলি। কিয় এতিয়ালৈকে লৈ আছে? আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ ইমিডিয়েটলি সেইটো ৰিপিল কৰিব লাগে। আৰু ইলেক্টৰেল ৰোলটো 1939ৰ আগত যিবিলাক আহিছিল, সেইটো নাম ট্ৰাইবেল হওক, নন ট্ৰাইবেল হওক, সেইটো নাম তাত থাকিব পাৰে বুলি লিখা আছে। সেইটো মতে এইটো কনষ্টিটিউশ্যনৰ কথা, মোৰ কথা নহয় বা আপোনাৰ কথা নহয়। এইটো কিয় এইটো কনষ্টিটিউশ্যনটো ভায়লেট কৰি পেলাই আমাক কিয় ছেপাৰেট ইলেক্টৰেল ৰোল কিয় নকৰিলে এতিয়ালৈকে? 60 ইয়াৰ্ছ গ'ন। কিন্তু এইফালে 60 ইয়াৰ্ছ গ'ন, পুৰণা হৈছে, সেইকাৰণে নকৰোঁ বুলিতো নহয়। বেয়া কামটো 60 ইয়াৰ্ছ কৰি আছে, সেইকাৰণে কৰি থাকক বুলি কেতিয়াও নক'ব মানুহে, আৰু কোৱা উচিতো নহয়। বেয়া কাম হ'লেতো 60 ইয়াৰ্ছ বা 100 বছৰ পাছত যদি গম পায়, তেতিয়াহ'লে এইটো পেলাব লাগে। এইটোহে আমাৰ demand. Language, land, এইটো প্ৰটেকশ্যন কৰিবই লাগিব। গভৰ্ণমেণ্টে যদি একো কৰা নাই, তেতিয়া কৰাব লাগে, এইটো বুলি কৈছে। সেইটোহে আমাৰ ডিমাণ্ড। আৰু যদি ইলেক্টৰেল ৰোল নোহোৱাকৈ যদি ইলেকশ্যন পাতে, town committee election পাতে, তেতিয়া ইলিগেল ইলেকশ্যন এইটো। আমি কেনেকে জীয়াই থাকিম বাৰু তেতিয়াহ'লে? We want justice! Justice, justice! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! No electoral roll! No electoral roll! We want justice! Diphu rongsopi along ta District Transport Office atum pen patirpi ponsi Kareng Bus Counter along 29 angreng Road Safety Week talondun. Laso amei along Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta, DTO SK Saikia lapen Diphu Govt Girls School Principal lapen Traffic Officer in charge atum sitame chetongdunsi koson pensi motor kevek nangjima lapen kai amat kejokvan nangjima laso aputhak lamthe jaipon. Ke-ongdung arta kejum a-osomar atum motor kevek pen ahiring tangrak pen areng hu keso lapen apran kedam lang dopiklo. Lasi lahai along kelang charidun kenangsot pusi mei along lamthe jai rinti. Mei kepadopon ahut Diphu along auto kevek kemenei bangphli atum aphan ta nong-e lapen tangka 1000 si kepajirpon. Nong-e lapen tangka kelong bangphli atum lake Dilip Sen, Gokul Gowala, Rensing Tisso lapen Salim Uddin atum henlo. Diphu ahithi along auto kevek atum aphan hithi arlo along auto pasang pusitame pasang jamjera aron ateng pensi pasang nangji puta mei along pachini. Memorandum of Settlement mate MoS kapachunji aphan pura Jangmi 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along isi mei ingni pusi KAT News along birta nangle. Birta kelong ateng ke apor ateng MoS kapachunji aphan kachingvai aklong pale dam. CEM Tuliram Ronghang pen kepha amei along Chairman Horen Sing Bey, Deputy Chairman, EM, MAC, Principal Secretary, Secretary MoS Implementation a OSD Elvin Teron, MoS alo along ridak kedo Longsodar Senar, Kangjang Terang atum chetongdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mung ingtupon ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo abhi puthot birta along vangthulo. Assam Jatiyatabadi Yuva Chhatra Parishad mate thihek pen AJYCP Karbi Anglong District Committee atum chepatirpi ponsi Bokajan CCI athengno Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along khonta phli aphan dharna kangni. AJYCP KADC amaiphu Jitu Phukan pen kaningje pon ke kedamtang 2016 aningkan Assam along hamphang asong atum kachesong lapen BJP sorkar atum kapavedetji aphansi keklembom alam pensi laso dharna padoponlo. Alanglitum pen akemang lake Assam ahavar 1971 pen aphi kevang Muslim pen Hindu Bangladeshi plungvek nangji. India pen Bangladesh ahoi inghap nangji. BJP atum non joijoi pen keklem ponbom alam chedondun thekthe pu haihui alam athepi jongponsi laso asai kedeng ponlo pusi pachini. Lasi Assam sorkar lapen Central sorkar atum prapjin pen lahai asai dengsi kengkam chejor nangpo pusi kemang alam pachini ponthu. এই অসমত অবৈধ হিন্দু বাংলাদেশী জাপি দিবলৈ বিচাৰিছে, আমি কেতিয়াও গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰোঁ আৰু গ্ৰহণ নকৰোঁ। আমি ক'ব বিচাৰিছে, অসমত যি এখন চুক্তি হৈছিলে 1971 চনৰ 24 মাৰ্চৰ পিছত অহা অবৈধ হিন্দুৱে হওক বা মুছলিমেই হওক, অবৈধ বাংলাদেশী অসম চৰকাৰে তথা ভাৰত চৰকাৰে বহিষ্কাৰ কৰিবই লাগিব। আৰু আজি এই 4 ঘণ্টীয়া গণ অৱস্থান ধৰ্মথলীৰ পৰা আমি এটা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰলৈ আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ, অসম চৰকাৰলৈ আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে ভাৰত আৰু বাংলাদেশ সীমান্ত অতি শীঘ্ৰে চিল কৰিব লাগে আৰু ভাৰতত তথা অসমত যিখিনি বাংলাদেশী অনুপ্ৰৱেশ ঘটিছে, তেওঁলোকক ভাৰত আৰু বাংলাদেশ সীমান্তত চুক্তি এখন প্ৰত্যাহ্বান কৰিবলৈ তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে বিতৰণ কৰিব লাগে। আৰু যি এটা জাতি সিদ্ধান্ত বা বিজেপি চৰকাৰখনে ল'বলৈ গৈ আছে, সেই জাতি সিদ্ধান্ত বাতিল কৰিবলৈ আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। Japralangso jutang aklam along Jangmi niphai 22 arni, arni tili kethom apor malom open stage kekim kerang ponji adim along kahumri dam. EM Jagat Sing Engti pen jutang aklam along kahumri dam apor ahut nihang Donsuri Zonal Committee amaiphu Romesh Singnar, chunbang Kangbura Engti, Balipathar LAMPS achunbang Honoram Singnar, Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar, lapen penang ari sangho atum cherap chetodun. EM Engti pen lamthe kejai pon ke pining asengkan amat labangso open stage lake PNRD pensi kekim kerang ponji lapen prapjin pen ahem ta kimrang pangcheng ponpo pusi birta ripdun long. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, tumi thakme, kurvangthu.